Oyentes, a continuacion 100.9 hunto cu Subway. Unda cu bo ta na Aruba tin un Subway cerca di bo y Smith Dorlas ta presenta nos entrevista di dia pa awe. Y awe nos ta conversando cu autora señora Claudia Dager Ponson y e buki ta Rats. Kiko e buki Rats tin pa nos haya sa? Ta un buki pa bo spanta of ta un buki pa bo inspira? Nos tin señora Claudia hunto cu nos awe. Claudia, masha masha pabien cu e buki. Bon bini. Masha danki, ta un placer pa ta aki na Nawe Maita, un honor pa mi. Masha bon, y ta un honor tambe pa nos tin bo como autora di un buki cu a hala nos atencion pa su titulo, pero tambe pa nos descubri kico ta tras di e titulo. Esaki ta bo, mi ta comprende bo tin un bari tempo ta skibi caba, bo por conta nos un poco di bo persona mes y. Sí, Aldrich, mi tin 13 aña escribiendo e buki, mas cu tanto responsabilidad, e muchanan creciendo, acompañando mi casa den su trayectoria, E mi no tabata tin e tempu disponibel. Tur ora bo ta kuminsá un poko, bo ta para, bo ta kuminsá, mas bèrdat e kandela, e pilot tabata einan, e no por a paga. Enton mi a kuminsá skirbi i E buki aki, e buki aki, 13 aña pasá. 13 aña pasá. Ora mi a realisá ku e muchanan nan tabata hopi será den nan kamber ku videogame. I i su su deseonan tabata pa pa keda henter dia den e kamber, no kombersá ku mayornan, e valor familiar tabata bayendo, nan no tabata tin gana di hasi nada, di respetá Dios. E mi a bisa si nan tin tur kos den teknologia, dikon nan ta bai stima Dios? Nan no mester di Dios. Teknologia ta duna tur kos. Ta duna bo e huega, ta duna bo amigo, ta duna bo e tempu, bo no mester di bo mayornan, bo ta ordo educa via di e televisor. Mi a bisa esaki no por, mi mester haci algo. Y mi a cuminsa a escribi e buki y ora mi a caba e buki mi a pensa e edad ta biniendo y si mi ta haci algo mi mester haci algo bon. Laga mi envia pa un hende cu por edita, un hende di primera calidad pa yuda mi. Anto mi a manda pa Kevin Anderson Associates na New York y ora mi a manda mi a bisa mi mester wak si nan ta bai acepta mi. Y pa mi sorpresa Kevin mes a yama mi bisa Claudia Dager, hopi pabien e buki ta tremendo pasobra mi tin yunan mi ta wak ku esaki ta pasando y sigur sigur mi ta bai yuda bo. Mi ta bai duna bo Amanda Barnett pa yuda bo edita e buki. E ta editora di Angelina Jolie, Stephen King, Shirley MacLaine. I e ta bai editá bo buki. Ami mes no por a kere ku esei tabata susedendo. Kiko a atraé nan di e tópiko? Pasobra rats, e nòmber ya kaba ta kreo manera un misterio, ya rats ke men raton, pero e ta un abreviashon, e ta un afkorting. Sí, wak. Kiko e ta nifiká? E ta nifiká, ami a lesa e leyenda aleman di e flautista di Hamelin, ku e tabata toka un flauta. Den un vila i tur e raton tabata bin. Tabata tin un maleza di raton den e vila na Alemanha. Anto nan a kontratá e mener pa e toka su flauta, tur e raton ta bin atras di dje i e ta kai den un prinsipisio nan tur ta muri. Mas ami ta pensa ku den e bida tur kos mester tin e dos banda. Tin e banda divino i e banda animal. E banda di bendishon i e banda ku no ta muchu bon. Anto mi a pensa, mi ta bai transformá esaki den un bendishon. Anto Reds a bira e inisial di e nòmber Revolutionary Army of Teens. We are one ta e slogan. Anto mi a pone ku tur e muchanan ta bai reuní ku un kantika ku ta We are one pa salva e mundu. Independiente di nan religion, di nan kolor, di nan status sosial, nan tur ta bai defendé e mundu di e forsasnan ku ta biniendo ataká. E historia ta pasa den aña 2040, ordu ku tur kos ta un kaos den e mundu, pasobra niun hende ta respetá nada, nos no ta kuida e kos mas fundamental den nos vida ku ta e ar ku nos ta respirá. Ta fundamental, niun hende ta pone atenshon den esei, den e awa ku nos ta bebe, ku nos ta mester pa tur animal, pa tur fruta, pa tur berdura, i nos kurpa mes ta 75% di awa, e fuego, e tera ku nos tin pa planta, nos tur ta destruindo tur kos. Ke mende buki ta un storia fikshon ku si nos no hasi nada na 2040 e kosnan aki lo pasa. Esaki. Por a pasa, anytime. I e ora ei muchanan ta bai reuní pa lucha pasobra e mundu ta un kaos i e forsas di ehérsito den e mundu ta riba tera. Ke mi no tin nada pa salva e muchanan di e i e humanidat di e aliens ku ta biniendo ataká nos. Mas kiko nan no sa ta ku e aliens ta nos mes ku den e pasado nos a destruí e mundu ku nos arogansia, ku nos ambishon, ku ku tantu amor pa teknologia ku nos ta lubidá di Dios. Anto ordo ku nan ta biniendo ataká, nan no sa ku esei ta nos mes ku ta bolbendo pa destruí e mundu atrobe, pa tuma tur e awa di e mundu. Mas e muchanan ta bai reuní i nan ta bai lucha. I diferente cos ta bai pasa. Bo por revelá mucho hopi di e buki. Okay, okay. I den e proceso di skirbi, bo tambe a siña, bo persona a siña tambe hopi di e desaroyo, pasobra skibimiento ta haciendo algo ku ora bo ta skibi bo ta bai eksplorá kiko ta e posibilidatnan i kiko ta e desaroyo di teknologia awor aki ku inteligensia artifisial a drenta. Nossa, si mi Esei a tabata tin aselerá. Sí, sí. Si mi tabata tin esei promé tabata hopi mas fásil. Pasobra mi a skribi e buki na portugues. Ami ta di Brasil, mi tin 35 aña na Aruba. Despues mi mester a tradusí. Despues di tradusí mi mester editá. Ke mi tabata un proseso largo i ami no tabata tin e konosimentu di tur e kos. Ke mi mester Ta hopi perseverante, pasobra tur hende tabata bisa mi, Claudia, ta imposibel, ta imposibel niun hende ta, un buki ta keda dificil pa pa bo por publica, niun hende ta bai kier. Mas na final, despues di covid, ku e buki tabata kla, ami a envia, mi a mi yu a bisa mi, Mama, bo ta bai laga e buki ei nene? Mi a bisa, Brian, envia e buki pa dos lugar. Ban wak. El bisa, Ok, mama, mi ta bai manda un pa Merka i un pa London. I ban wak. Mi a keda ketu. I despues pasa komo dos luna, tur hende tabata durmiendo na kas, mi a bai buska un kontrato. Ora mi a bai den spam, mi a wak Claudia Dager. Ora mi abri, el bisa, Claudia Dager, congratulations! Di thousands i thousands of buki ku nos ta risibí, nos a estima bo buki, nos ta bai publiká bo buki worldwide. Ke mi no a pone na Amazon Japan, Amazon India, Australia, full Europa, Brasil, tur kaminda. E buki a bai tur kaminda, e ta na Barnes and Noble. E ta un buki ku ta bayendo awor aki na Biblioteka Nacional di London, na Dublin, na Oxford. Well. Tabata algo Pabien. asina, asina Tremendo. bunita. E buki yama RATS, R-A-T-S, Revolutionary Army of Teens. We are one. I nos ta mira e imagen di mundu den, eh, den anochi. Eh, ariba e imagen kolorido di e portada di e buki aki. I e ta skirbí pa Claudia Dager Ponson. Manera mi a bisa tin 35 aña ta biba na Aruba. Asina Sí, hopi? 35 aña, sí. I bo ta e felis kasá di señor Kenneth Ponson. Kenneth Ponson di Duet, sí. Duet Center i General Store. Wel, tremendo. I um, awor aki nos konosé bo un poko mas mihó. Mientras tanto, e buki tambe aki na Aruba bo a kuminsá introdusiel. I Sí, Con mi a, e- e, e, el a bai na De Wit, De Wit a, a bestelling. E, danki Dios tur buki a bai den un shot. Anto awor nan ta wardando e, e segunda edishon, pasobra nan ta bai hasi segunda edishon kaba. I, i tabata asina un sorpresa grandi pa nos. I un kos masha bunita a susedé ta ku enkuanto mi tabata skribiendo e buki, mi tabata kier tin un hino pa tur e muchanan kanta, un hino di vitoria. I mi a pidi mi hòmber, esun di Meimei, Kit, pa yuda mi skribi un kantika. E si a bai den iai i a bisa, Mama, mi ta bai wak den iai como ta así, así, así. Mas el hasi un cantica, mi bisa, no, Kit, esaki no por, no ta e cantica. El hasi di dos, no, Kit, esaki no ta. Di tres, di cuatro, di cinco, mi bisa, Kit, pone Dios den e cantica, pasobra ta esun mas importante, sin dje nos no por hasi nada. Ora Kit a pone cantica, pone nomber di Dios, Si e cantica manera el haci un boom. Tabata un cosa asina espectacular a yena mi alma di alegria, di gozo y esey tabata un cantica cu tabata hopi emocional y cu hopi inspiracion. E ora ey mi a bisa ken ta bay canta e cantica? Ay mi ta corda mi tabata kier un hende di Aruba pasobra e protagonista di e buki ta Arubiano. Naci na Aruba. Hopi bon. Ke, ke mi, ta di nos. I ami ta pensa ku Aruba ta un isla asina chikito i Aruba sin ami hopi. Pasobra aki na Aruba nos no tin un diferensia entre religion, entre status sosial. Aki e yu di un un persona simples ta bai un skol huntu ku un yu di un dòkter. Aki nena nos tin e negro, e chino, e kaukasio, e tur e e e kolor tur huntu. Nos ta respetá tur hende. Niun hende ta bisa asin, Ah, esaki ta un katóliko. Ah, esei ta un un kristiano. Esaki ta un hudiu. Esaki ta un muslim. No. Esaki ta John. Esaki ta Mary. Esaki ta Patrick. Esaki ta Louis. Nos no ta hasi un diferensia. Anto e ehempel ku nos tin aki na Aruba ta algu masha bunita pa henter e humanidat, manera un bela chikitu ta iluminá un iskuridat. Pa mi Aruba ta e bela ku por iluminá e mundu, pasobra si nos ta bendishoná, tur kos bon ta pasa pa nos. Nos no tin tur e tsunami, tur e awaseru, tur e kosnan ku ta pasa den humanidat. Mas ami ta pensa si, pasobra ta un pueblo di fe. Un pueblo di amor, di misericordia, tur hende ta semper welcome aki den nos isla. Ami ta considera mi hopi un, aun cu mi acento nunca mi por a perde, mi ta considera mi. Basi mi curioso di e personahe. Ki rato nos ta bek? Nos ta tuma un break pa nos conoce e personahe di e buki, Rats. Djis aki rato. Danki, danki. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe, tur kos ta na bo alkanse. Login fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando. Cultura p'e futuro. Seitar conservando, Isla cu tecnologia, Seitar semper innovando. Aruba tin un tienda di regalo úniko, esei ta Noel Gift ku ta situá den Avenida Milio Cruz ocho. Nos ta invitá pueblo di Aruba pa pasa i sera konosí ku nos i nos lo yuda bo skor ku bo regalo, sea ta pa famia, pareha, amistad, kolega, profeshon, kasamento, aniversario, nasemento di baby, retirement, etc. Etc. For all seasons, all reasons, Noel Gift and Home Utensils. Habrí di djaluna pa djabierna di nuebor di mainta te ku djesdos or i mei di merdia i di dos or di merdia te ku seis or djatardi i djasabra di nuebor di mainta non-stop te ku seis or djatardi. Kada bes ku mi pasa ban di e muraya ei, mi ta wak e mesun scheurnan i e partinan grof, mahos. I kada bes bo ta pensa ku un dia lo mi dreche. Sí! Wèl, awe t'e dia. AVF Estuco Interior E ta fácil pa convertí murayanan grof pa un superficie fini i bunita cu lo bo sinti bo orguyoso di dje. E ta seca rápido, e ta schuur fácilmente i e ta duna bo murayanan un acabado resistente, suave i duradero, cla pa ferf mesora. Mester transformá e sensashon di e interior di mi kas pa e lusi limpi, suave i presentabel, manera nobo. AVF Estuco Interior, diseñá pa nos klima tropikal i optenible na Arveva Paint Boutique i Hardware Stores. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar nos da fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. preferi di un y tur y esun di mas espacioso ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dia di Fiesta! Oyentes nos ta hayando hopi comentarionan compliment entre otro un ta drenta Aldrich bon dia tremendo programa bisa señora Ponson pabien y danki pa bisa cu nos Aruba ta bendiciona amen. Esei ta uno. Nos tin un otro hopi interesante buki y nos tin un otro mas. Uh, pabien señora Claudia, bo buki ta y historia ta duna nos kippenvel, vooral e adiccion na video games cu nos muchanan ta den dje awo y falta di Dios den nos bida. Danki pa tur e reakshonnan di oyentenan. Mi ta komprendé ku bo persona tabata na Vatikano i a hasi entrega di e buki aki na e Sumo Pontífise, na Papa Leon? Sí, mi a wòrdu invitá pa e Universidat Abravanel di Argentina, di Buenos Aires, ku ta un universidat ku ta forma rabino. Nan a yama mi, ami ku e rabino Baruch Zeilikovich aki di Aruba, i nos a atendé na e Komité Ekuméniko pa Nostra Aetate, ku ta e segundo konsilio di e Papa John Sexto, ku el a firma un dokumento na 1965 ku despues di e guera nos no kier guera mas, ku e kuatro religion mas preeminente, e e hudiu, e kristian, di tur diversifiká di religion di kristianismo, e e muslim i e budista, nan tur mester a reuní i bisa ku si Dios ta uno, nos ta uno. Anto nan a yama nos pa atendé e seminario i tabata den la Universidad La Santa Croce, la Universidad Gregoriana, unda nos por a kombersá i a palabrá i defendé diferente punto pa wak pa nunka mas nos pasa den un situashon di guera pasobra den ímpetu di guera tur hende ta bisa sí mester mata, mester sin esaki tal kos, mester hasi esaki i nos ta bai dilanti. Mas den e guera niun hende ta bense, ni esun ku a gana, ni esun ku a perde. I despues di e guera ta bin tur e tristesa, falta di plaka, tur kos kebrá, malesa, enfermedat, promiskuidat, prostituishon, narkotráfiko, tur kos ta bin ta destruí e humanidat. Anto nos tur a reuní pa wak ki nos por hasi pa uni tur e religion. I ami tabata hunto ku e lidernan di budismo di Hapon, e iman di e e meskita di Roma, e meskita mas grandi di Roma ku 30 mil muslim, ku tur e monseñor, pader, bispo, ku nan tur. i ku sinku rabino di Universidat Abarbanel. E tabata ègt un bendishon ora nos por a ta huntu i mi tin e oportunidat di topa e Santo Pope personalmente i mi a hiba e buki unda mi a pinta Santo Pope den e buki pasobra den e buki tin un e Pope den e bentana papiando pa tur hende tin pas, reuní, respetá den un momento difísil den humanidat i mi a mustra su pintura i mi a bisa Señor Papa, eh, si Dios ta uno, nos ta uno. Y él me contestó, así mismo, así mismo. Ok. Y e buki ta den e biblioteca di Vaticano. Ami mes Tremendo. a firma e documento di Nostra Aetate, 65 años despues, ami a firma hunto cu e Santo Pope y e E rabinonan, e iman, e reverendo, ku nan tur. Ok, nos ta spera ku e storia lo tin su forsa i ekspreshon i logra e su efektonan debido aya na Europa atrabes di e kanalnan ku bo a usa. Ban un rato riba e personahe, mi ta bezig ta mira e ilustrashon di e personahe. Kon yam'el den e buki? Su nomber ta David. David. I e. Ilustrashonnan bo mes a hasi nan mi ta komprendé? Sí, ami a hasi e ilustrashon hunto ku un amigo, un un persona ku a yuda mi, Luis, i nos a sinta hunto, mi a buska tur kos i pa un siman nos a keda traha, pinta tur kos, drecha, fiksa i despues el a pone mi un toke di teknologia pasobra. Mi no tabata sa pone algun desenho asina mas moderno y el a yuda mi cu esey. Ok. Y cuanto aña e tin? E David tin diescinco aña. Den e buki. Si. Y conta nos un tiki di su personahe. Ok, David ta un mucha homber cu e ta gusta e canticanan cu su mama tabata gusta tende. E ta ainda ta esun cu aunke ta den aña 2040 e ta tende Carpenters, Calling Occupants, bo ta corda Calling Ja, ja. Occupants. E ta un mucha homber cu e no ta bay follow the river pasobra tur hende ta gusta tal cantica, tur hende ta gusta tal paña, tur hende ta gusta bay tal caminda. No. E ta un persona super trankilo. E tin un konsiensia di dje mes, di su persona, i e konsiensia di Dios. E ta un profundo konosedor, konosedor di e Palabra di Dios. I e ta tende di su mama, ku no ta solamente su mama, ta un amiga, unda e semper por kombersá i e ta respetá. E ta un mucha hòmber peaceful. E ta un mucha hòmber asina i e tin un ruman ku ta totalmente o kontrario. Su ruman ta gusta kiko un hende tin, no kiko un hende ta. Kiko ta e e paña, kiko ta e auto, kiko ta e lugar. E David ta super diferente. Mas den e proceso di e buki tur dos ta bai encontrando un e otro te na final unda cu e ruman ta realisa Ok. con importante Dios ta den nos bida y nos no follow all the rules cu no ta bon. Mi ta sigur cu nos oyentenan ta scuchando y mas interes pa lesa e buki aki. E cuanto pagina e tin? 386. Ta depende di e version, si ta di Amazon of si ta di Barnes and Noble. Ok. Y mi ta calcula cu e buki aki ta... 324. Y bo tine disponibel na Aruba pa hende por haye pa lesa awor aki Awor of bo tin aki cu bay tur e Amazon? buki, tur e buki a caba na De Wit, nan a bestela atrobe. Anto si un hende kier awor aki por bestel na Amazon. Amazon, na Pegasus tambe na London y Barnes and Noble. Tur tres nos por. E ta riba Kindle tambe ku bo E por tambe ta download riba e? Kindle, si, e tambe ta riba Si ta Kindle. riba Kindle, un Si. hende ku tin Kindle bo por download Si. e di biaha. Si. Amazon bo tin ku warda pa nan entrega un siman mas o Un menos. siman. Ya. Y tambe mi kier bisa ku tur e profit di e buki mi no sa precies Unda e ta bai. Mas ordo ku e dia ku mi tabata den un dia reunion mi tabata wak tur hende bisa ku nan mester plaka pa pa pas mundial pa kon nos por hasi esei pa pa tur e religion bin hunto pa no tin e diferensia pa nos ta uni. Anto e momento ei mi a pensa Dios a duna mi tur kos pasobra berdad mi tin un bon kasa mi muchanan famia Pakiko mi kier e placa di e buki? Mi a bisa wou, si boso ta yuda mi y si otro cos bai bon, e placa aki ta pa pa paz mundial. Y y mi tin mi hende atras di mi cu ta e pueblo di Aruba, pasobra aki na Aruba berdad mi bida a florece. Anto mi kier aporta pa Aruba kico Aruba a aporta pa mi bida. Aki mi a haña amor di mi bida, mi a haña mi yunan. Anto, si nos por hunto apoyá e proyekto aki, mi sa ku nos por ta un chispa chikitu pa pega henter e mundu den kandela i nos por bisa ku Aruba sí tabata fuerte pa pa yuda e mundu tin pas. E kandela spiritual, e kandela E di kandela pas. spiritual, sí. Ya, ya. Ehempel. Bon, mas oyentenan ta reakshoná, Aldrich, bon dia, no tin duda kende mester bira nos personahe di aña binti 25, Claudia Ponson. Oh. Hopi, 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 bo tin hopi amigo, hopi amiga. Aki la, la yo wak uno mas ka drenta aki. Pabien ku e programa, pabien ku señora su buki. Danki na es na pa hasi nos atrobe konsiente i agradesido. Nos mester ta na Dios pa nos isla, kual hopi biaha nos ta tuma hopi kos for granted. Laga sa ki dia e buki ta disponibel atrobe i na unda. Oh, Dus. sigur ku si. Mi ta bisa De Wit asina ku yega pa nos bisa De Audrey Wit van si Dorp. bo por, si, De Wit Wit van van Dorp. Dorp, si. Ok. Un kos mi tabata kier agradesí si pa Miguel Henser pasobra e kantika ku mi yu hòmber a hasi, Miguel Henser a kanta. Anto nos a papia ku un mener ku a pone tur instrumento huntu na Venezuela, un mener siego, I el a hasi un tremendo trabou i e kantika a sali maravilhoso. E kantika ta un kantika ku bèrdat pa mi el a gana tur e Grammy di tur aña e resto di mi bida. Awor Ku ta Claudia bisa algo pregunta, di Dios. Unda e kantika Hopi ta? bunita. Mester bin kuné pa nos. Si, mi a trese e kantika, mi mi pordona bo i. Of si bo haye laga nos tende toke di biaha den aire. Mi ta pone aki. Primi play, primi play. His truth is life. We are one. We are strong. With His love we march on. Faith unshaken. El a caba e pida. Ken a cant'el? Miguel Hanser. Miguel Hanser. Ah, Miguel Hanser a cant'el. Si, aki di Aruba. Mas Tremendo. ami ta bay envia bo despues e cantica Masha entero bon. si nos por toca. Si. Sigur, sin problema. Y esaki ta un, un, un bunita eh, factor cu ba añadi na e buki, cu e tin un cancion cu ta acompaña e storia. Si, si. E ta un E ta bo cantica letranan cu mes. Si, ta mi letra. Ami kier pa e cantica aki bay rond di mundo pa nos bisa cu cu nos kier good news. Tur dia nos ta prende televisor e noticianan ta guera, desgracia, maleza, e falta di respecto, narcotrafico. E buki aki no tin narcotrafico, no tin promiscuidad, no tin palabra malo, ke men tur mucha por lesa. Ok. El a wordo indica pa diferente bloggers na Merca, un di nan ta e Writer's Digest di Jamie Carey, cu el a bisa cu e buki aki ta apto pa cu tur scol mester tin un buki asina, cu no ta papia nada malo. Anto e ta un buki cu berdad nos por, e muchanan ta bay lesa literal, mas nos mester lesa beyond kico ta pasando. Tremendo. Eh, Claudia, awor aki na final di e noticiero, toch mi ke puntra bo awe, eh, mi ta sigur ku un tema ku ta bo ta siguiendo awe, Maria Corina Machado di nos pais bisiña Venezuela no por yega Noruega pa risibi e Premio Nobel di Paz. Kon abo ta mira e e suceso aki cu ta cerca di nos y nos ta bibando memey di dje y cu un muher cu a dedica su bida, su yunan mes, mama, tur ta na Miami y awor aki e ta Ami ta isola. pensa cu hopi biaha nos ta bisa cu nos ta pidi Dios pa Dios yuda nos. Anto e ora cu nos ta pidi nos mes ta bay nana dilanti di Dios y ta purba nos drecha tur cos. Ami ta pensa cu si awor aki nos tur ta uni den oracion, den fe, i ku un kurason puru, pasobra pa bo resa, bo no por djis resa o hasi bo orashon despues di bo hasi maldat. Bo mester bai limpia bo mes pa bo bin dilanti di Dios. I si nos ta hasié ku nos kurason, ku fe, ku ku kavaná, ku intenshon, anto mi ke sa ku Dios so ta esun ku por lid su kaminda i kita tur e difikuldat dilanti di dje. I mi ta kere ku si Dios kier, e ta hasie. Nos mester si tin fe i pidi p'e yud'é den e momento aki. Nos mester uni nos mes manera bo buki ta bisa ku e kousa. Amen. Ao inves nos keda papiando, kada un ta bai den su rodia, den su rincon, den su manera i clama na Dios pa pas. Pasobra nos tur no por no por mas ku un situashon, ni Venezuela, ni Aruba, ni Merka, ni Rusia, ni Palestina, ni Israel, niun di nos por, ku tantu notisia tristu. Ta den e momento ku nos mester tin pas, unidat, keda huntu i pordoná, bai dilanti. Pasobra si nos ta laga nos kurason keda asina duru, asina sin sin por dentra lus, Tur nos nos kurpa ta sera i esei ta oskuridat. Nos mester laga e lus di Dios ta den nos kurason pa nos por kambia e mundu aki pa un mundu mihó. Danki Claudia y ke ke ultimo palabranan di bo aki mi ke desea bo hopi exito ke Masha buki danki. y ku spera mas hende lese aki na Aruba y rond mundo y uni ku e storia den nan kurason pa e bienestar di humanidad. Masha danki y masha danki pa tur hende cu a tende nos y pa e oportunidad aki. God bless you. Masha danki. Claudia Dager Ponson cu e buki Rats y pasa na Doet van Dorp pa asina abo por reserva di bo, si no bay riba Amazon of Barnes and Noble y tambe bo por cumpra e buki. Y nos ta laga Claudia firm'é promé ke bai tambe pa nos e ehemplar ke el a trese pa nos. Tabata awe nos entrevista di dia ku Claudia Dager Ponson, e buki Rats.